Hoa here mā, nō nā poro e hā o te fenua, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau ʻōpara. Mai nā pō nei, i teie atoʻa poʻipoʻi nei, ʻua topa haere noa te ua i te pae ʻapatoʻa ia Tahiti, ʻua heʻe te fenua i te pae hitiaʻa o te ra nō te pūai o te ua, ʻaita rā hōʻē taʻata i pēpē noa aʻe, tā tātou ia e hiʻo mai i te ʻōmuaraʻa o teie nei veʻa. Mai te ʻōmuaraʻa o teie hepetoma nei, ʻua pēnihia te mau patu e Philippe Puahio, rahuʻa pēni hōhoʻa teie, e ʻite mai tātou e mea purapura maitaʻi te ʻoire nō ʻĀrue, tumu parau o tā tātou e hiʻo ʻāmui mai e tā tātou manihini, ʻo Iriti Manuel Poareu, rave ʻohipa e tiʻaʻau nei te parau faʻahou nō te ʻāmuitahiraʻa tōtiare nō Papeʻete. E haere atoʻa tātou i Papeari nō te haʻafaufaʻa i te parau o teie honu fenua Galapagos, te ara uʻi tei faʻahanahana i te mahana piti ra i te 188raʻa o tōna matahiti, ʻa tae mai i teie mahana nei tē ora noa ra teie honu. ʻUa upoʻotiʻa te pupu Melbourne i mua i tō tātou mau ʻaito tuʻe pōpō Tahiti United, i niʻa i te hōʻē taiʻo e 2 e 1 nā Tahiti, i te haʻamataraʻa mai nā tō Tahiti i paina i te haʻutiraʻa, i te taeraʻa i te piti o te tuhaʻa, i reira tō Melbourne haʻapāpūraʻa i tōna pūai, pūʻohuraʻa i te pae hopeʻa o teie nei veʻa. Ei ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau ʻāpī nō teie pō mahana māʻa nei, mai nā pō nei e tae mai ai teie poʻipoʻi nei, tō te ua topa noa raʻa i te pae ʻapatoʻa ia Tahiti, ʻua mau roa te tereraʻa o te mau pereʻoʻo i hitiaʻa o te ra, ʻua horo atoʻa te fenua i te tahi mau vāhi, te vāhi ʻoaʻoa ra ʻaita hōʻē taʻata i pēpē noa aʻe, Davidson Bennett te mau haʻapāpūraʻa. Mai teie ʻāhiata te toparaʻa te ua i niʻa i Mataʻi nei. Ei hiʻoraʻa i Papenoʻo i Mataia e 60 rītera pape ua i faitohia i te mētera tuia tātaʻitahi i roto i te ārea e 3 hora. Nō reira, taupupū te tereraʻa pereʻoʻo, inaha ʻua fārara te mau tumu rāʻau i niʻa i te purōmu. Mai Paʻihoro i Tātūtū, ʻua heʻe te repo i te hiti purōmu. I Papeari, ʻua tonohia te mau pereʻoʻo taepu nō te faʻaātea i te repo. I Faʻaone, ʻua tāpeʻa-roa-hia te purōmu, ʻua topa mai te farakata, hōʻē pereʻoʻo ʻo tei haʻafifihia, auaʻe, ʻaita e taʻata i pēpē. Teie hora 4 te ʻāfa i teie poʻipoʻi, ʻua topa mai te mau ʻāmaʻaraʻa ʻāʻau rarahi i niʻa i te purōmu, hōʻē pereʻoʻo tei mau raro aʻe, auaʻe rā, ʻaita nā māmā i pēpē, ʻua ora maitaʻi nā māmā, ʻia ani tahi atu nei vau e haʻapaʻo maitaʻi i niʻa i te purōmu, haere marū, e mai te peu tiʻa i te fatu, faʻaea noa i te fare, māuruuru. Nō teie nei taime, tei roto ā te mau rave ʻohipa i te tāmā haereraʻa ia i te purōmu, e te faʻaatearaʻa ia i te mau tumu rāʻau. ʻIa oti tā rātou, mātara faʻahou ai te tereraʻa pereʻoʻo. Mea ataata roa i ʻō nei, ʻia topa te ua. I te mau taime atoʻa, e nehenehe te mau tumu rāʻau i te topa mai, mea fifi roa. ʻIa haere mātou i te ʻohipa i te mau mahana ua, e tiʻa tano ia ʻia haʻapaʻo maitaʻi. Tē faʻaara mai ra te pū mitoraʻa reva e topa te ua i teie pō, e tano ia i te taʻatoʻaraʻa ʻia vai ara noa, ʻeiaha te fifi ʻia tupu mai. Terā, e mai teie atu taharaʻa mahana nei, e tae mai ai i teie hora nei, ʻua tuʻuhia te mau motu nō niʻa Mataʻi nei i raro aʻe i te faʻaararaʻa ʻū reʻareʻa. E mai hitiaʻa o te ra e haere roa tātou i ʻĀrue, inaha mai te ʻōmuaraʻa o teie nei hepetoma tō Philippe Puahio pēniraʻa i te mau patu nō te faʻaunauna i te ʻoire, e ʻite mai tātou i teie mau hōhoʻa, ʻua rau huru hōhoʻa pēni ʻo tāna i faʻahi, e ʻo tāna i manaʻo atoʻa. I teie pō e haʻafaufaʻa mai tātou i tōna parau e tāna mau pēni, hōʻē faʻanahoraʻa ʻo tāna e rave nei ʻa tau matahiti i teie nei, i roto i tōna aroā nō Te Arapae, ʻoia tei fārereihia atu i tō mātou nei hoa pāpaʻi veʻa, Rarahu Maha'a e ʻo Thomas Chabrol. ʻO tamariʻi vau nō ʻĀrue, e teie nei, ʻua ʻitehia vau nō ʻĀrue vau, nō te mea teie ʻohipa tā ʻĀrue nei, nō teie nei hoʻi tā mau mea pāpaʻi hōhoʻa, ā? Mai mua iho ā, mai tōʻu ʻāpīraʻa mai tae roa mai i teie mahana, terā tāʻu ʻohipa. Teie nei vau e hoʻi noa mai terā mau mea roto tō feruriraʻa. ʻUa paʻari vau teie mahana, nā ʻōpua atu ra vau, e roaʻa te ʻohipa. ʻAita ānei māʻua e tōʻu faʻaea-noa-raʻa mai roto teie nei ao. Mea nō roto mai ʻoe mea, pū māʻohi nā mua nei, roto te mau 8, matahiti 83, 14, 15 haere mai ē, ʻua tuatāpapa vau te mau ʻohipa nā muri iā Léon Taerea, rātou taʻata pāpaʻi hōhoʻa, nāna i haʻapiʻi iāʻu. E te mea tāʻu tāpeʻa mai, te mau niu, nā hea parau nā, base, base o te mau dessin. Terā te mea tāʻu tāpeʻa mai, e tūraʻi roa iāʻu haere i niʻa i faito teitei. Tē vai noa ra terā mau mea, nō te mea nāʻu noa haʻataere. Ha? Nāʻu noa haʻataere, nō te mea ʻaita tō tāʻu rāveʻa, ʻaita tō tāʻu mau rāveʻa, nō hoʻo mai te mau matériaux, e tūraʻi paʻi iāʻu e rave te mau ʻohipa, te mahana rā ʻua matara mai vau. ʻUa rave mai vau te ʻohipa nā rāpae te mahana, tē rave ra vau nāʻu. Par rapport aux fresques, ben, et ce qui fait que c'est pas encore terminé, ben. Pauroa te mahana, mea ora nō mātou, mau feiā faʻaea roto terā ʻoire, roto terā mea ʻaroa nō te rāpae, mea ora nō mātou. Tē vai mea ʻaroa, mea faʻanehenehe ia, ʻia rā mai terā roa te huru, ʻia rā mai terā roa te huru. E faʻaitoito, faʻaitoito ana, artiste paʻi, ʻōna te artiste nō te rāpae. E faʻaitoito ana pēni, si haere ana pēni pauroa ʻārue, faʻaitoito. Nō te mea, ʻua ʻite ʻoe, rave nei ʻo hou ʻo rave hōhoʻa, te poroporo, i roto i te poroporo a te mau taʻata poroporo nā mea rātou iāʻu, nā roto tā rātou mau poropororaʻa, e nehenehe paʻi ʻua faʻaʻohipa tū upoʻo, e ʻapo mai terā manaʻo tōna. E nā roto tōna vaha poroporo nā mea ʻōna faʻahuahua roa ʻōna tōna mau manaʻo. Nā reira ʻo e rave i te ʻohipa. Nā, ʻohipa faufaʻa atoʻa nāʻu teie, ha? Nō te mea, tei roto terā mea tōʻu rima, tē nehenehe, e tē nehenehe au faʻaea noa, e tē nehenehe, tē nehenehe tātara, nō te mea nā te Atua terā mea tō roto iāʻu, e terā mea e taoʻa terā nā te Atua e horo mai i roto iāʻu, e teie nei e au iāʻu faʻaʻohipa. ʻAita ānei e ani mai te Atua iāʻu, e aha tāʻu ʻohipa rave hoʻi, ha? E faʻahiahia roa i mai te mea e haere noa ʻōna, faʻaoti roa ʻōna tāna ʻohipa. Mea nehenehe roa. C'est unique. C'est unique. Terā, e tē fāriʻi ra tātou iā Iriti Manuel Poareu, rave ʻohipa teie nō te pū e tiʻaʻau nei te parau faʻaau nō te ʻāmuitahiraʻa tōtiare. Iriti, ʻia ora na. ʻIa ora na tāua i tō tāua nei fārereiraʻa i teie pō. Tāʻu uiraʻa mātāmua iā ʻoe, ʻua ʻite iho nei tāua i teie tumu parau, nō niʻa ia i teie tauturu ʻāmuitahiraʻa tōtiare, e tātara mai na ʻoe, e aha mau na te mau fā o teie nei tauturu? ʻOia mau, teie tauturu parauhia e parau faʻaau nō contrat de ville, ʻoia hoʻi, e mauhaʻa teie nō te tautururaʻa ia i te mau ʻaroa parauhia e ravaʻi ʻore, i roto i nā iva ʻoire, mai Papara, haere atu ia i Māhina, e tae noa atu ia Moʻorea Maiʻao. E te fā o teie ʻōpuaraʻa, teie parau faʻaau, ʻoia hoʻi, nō te faʻaitiraʻa i te faito oraraʻa huru fifi riʻi tā rātou e ora nei i te mau mahana atoʻa, i niʻa i te faito huru maitaʻi riʻi, ʻia tūʻatihia e te taʻatoʻaraʻa o te fenua nei. Tātara mai na ʻoe, ʻo vai mā te mau taʻata o tē fānaʻo nei i teie tauturu, taʻa noa atu i te mau ʻutuāfare navaʻi ʻore? ʻO rātou hoʻi te mau taʻata mātāmua o tē fānaʻo i teie parau faʻaau. Teie mahana ʻua tāpaʻohia e 88 ʻaroa i roto i te taʻatoʻaraʻa o te nau ʻoire. E tā mātou ia e tauturu nei teie mahana mai roto mai teie parau faʻaau. E hoʻi mai tāua i teie tāpura faufaʻa e amohia ra e teie ʻāmuitahiraʻa, nō te mea tē amo nei te hau nui, te hau fenua, e te mau ʻoire atoʻa i tā rātou nei, i teie nei tāpura faufaʻa, ʻo tei piri i te 500 mirioni pātitifā, farāne pātitifā, i teie mahana tāʻu uiraʻa iā ʻoe, mea navaʻi ānei teie tauturu nō te tautururaʻa i te mau ʻutuāfare? Parau mau hoʻi, e ʻere hoʻi mea navaʻi nō te tautururaʻa i te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata, te mau ʻaroa, terā rā, pauroa i te matahiti e hōroʻahia te tāpura faufaʻa mai roto mai te hau nui, e te hau fenua, e te mau ʻoire, nō te tautururaʻa. I piri te 400 mirioni i te mau matahiti atoʻa, nō te tautururaʻa ia i te mau ʻōpuaraʻa, ʻo tei haʻamauhia i te mau tāʻatiraʻa nei, ʻaore rā te mau ʻoire, nō te tautururaʻa i te mau taʻata e noho nei i roto i te mau ʻaroa. E i tā ʻoe hiʻoraʻa, tē māuruuru nei, ʻaore rā tē ʻoaʻoa nei teie mau ʻutuāfare i teie mau tauturu? Tē ʻoaʻoa hoʻi ia, mai tā ʻoutou i hiʻo ra, i roto i teie tumu parau i ʻārue, nō te faʻaunaunaraʻa i te mau ʻaroa, mea, nā hea parau, mea huru maitaʻi nō te mau taʻata, i te ʻoaʻoa noa, te ʻoaʻoa nei te mau taʻata i te mau ʻohipa tā mātou e rave nei, nō te tautururaʻa ia rātou. ʻAita ānei ʻoutou e manaʻo ra e taʻa noa atu i teie tāpura faufaʻa e ʻimi atu ā te tahi mau, e haere e tiʻi i te faufaʻa vāhi ʻē, nō te mea te parau nei ʻoe, ʻaita atoʻa te faufaʻa e ravaʻi maitaʻi nei nō te tautururaʻa i te mau ʻutuāfare? E ʻere mea navaʻi roa nō te mea, mea rahi roa te mau fifi tā te mau aroā e ruru nei i te mau mahana atoʻa. Terā rā te, Nō te mea e pae matahiti, ā? ʻAita, pauroa te matahiti e hōroʻahia te tira tāmoni. Tira tāmoni. Piri te 400 mirioni farāni nō te tautururaʻa ia i te mau ʻōpuaraʻa. Pauroa te matahiti te reira te tira tāmoni tā mātou e, tā te hau nui e hōroʻa mai ia mātou nō te tautururaʻa ia te mau aroā, te mau ʻōpuaraʻa. Tāʻu uiraʻa hopeʻa ia ʻoe e Iriti, ʻia haere atu ʻoutou, ʻia tomo atu ʻoutou i roto i te mau ʻutuāfare, tē fāriʻi maitaʻi nei rātou ia ʻoutou, ʻaore rā tē faʻahepo nei ʻoutou ia rātou, mea nāhea te faʻanahoraʻa? ʻAita, tē fāriʻi maitaʻihia mātou i roto i te mau ʻutuāfare, te mau aroā, ʻia haere nei mātou, ʻia haere mātou e fārerei ia rātou. Iriti, māuruuru maitaʻi nō teie mau haʻapāpūraʻa, e māuruuru atoʻa ra ia ʻoe i te tāpaparaʻa mai i tā tātou nei veʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. Terā hoa here mā, faʻahiti mai tātou i teie nei te parau o te ara uʻi, teie honu e pārahi nei i te ʻāua tiare nō Papeari, e mea ʻitehia te mau honu Galapagos, nō tō rātou oraraʻa i niʻa i te hōʻē tau maoro. I teie hepetoma nei, ʻua faʻahanahana teie honu i te 189raʻa o tōna matahiti. Davidson Bennett tō mātou tei haere roa atu e fārerei i teie honu, tumu parau rā teie haʻapaʻohia mai e Tiarenui Pahuiri Philippon. I te ʻāua tiare nō Papeari ʻo Te Arauʻi e faʻaea ai, e honu fenua nō Galapagos, piri hōʻē tenetere i teie nei tōna oraraʻa i Pōrīnetia Farāni nei. E riro ʻoia ei honu paʻari roa aʻe i te ao nei. C'est une tortue des Galapagos. ʻIa faʻahitihia te parau o te mau honu Galapagos, mea pāpū e mea ora maoro rātou. Nōʻu, ʻōna te honu paʻari roa aʻe i te ao nei, 198 matahiti, e ʻaita atu ʻanimara mai iāna. Il n'y a pas d'animal connu. E te māʻa rā, ʻoia mai ʻoe te ʻīʻītā, te maiʻa pauroa. Paʻi ana ʻōna i te tāmaʻa, e haere ʻōna i roto tāna mea, tō tāna bassin, eh? Haere ʻōna i roto, tā faʻaea ʻōna i roto, haere roa e, haere rā mai ʻoe pepe, ʻa hoʻi mai tāna māʻa tei roto ʻōna i pape. E ʻite na mai ʻōna, ia au i haere na mai, e haere mai ʻōna rāpae au ā. ʻUa ʻite ʻōna taʻata terā e haere mai ra. ʻUa ʻitehia te mau honu Galapagos nō te roa o tō rātou puʻe tau oraraʻa, ei tupuraʻa au noa e te pāutuutu atoʻa, nā te reira atoʻa e faʻataʻa ʻē nei ia rātou i te tahi atu mau ʻanimara. E nehenehe e faito tōna matahiti nā niʻa i te huru o tōna paraha. ʻA hiʻo na, ʻua haere moʻe roa te mau toretore i niʻa i tōna paraha. Teie anaʻe te honu tāʻu i ʻite mai teie te huru. E ʻite maitaʻihia te mau tore i te roaraʻa 30, 40 matahiti, mea ʻaita e parau faʻaʻite ra i tōna mahana fānauraʻa, e mea fifi roa nō te faʻaʻite pāpū i tōna matahiti. Te mea pāpū rā, i te taeraʻa mai o te arauʻi i Tahiti nei i te matahiti 1929, ʻua paʻari ia. Te auraʻa, tei te ārea 30 tae atu i te 40 matahiti tōna i taua tau ra. Mai te matahiti 1965 o te arauʻi i Papeari, i te poheraʻa tōna hoa o te ara tapu, ʻua haʻaparuparu ʻōna iāna. Teie te mau ʻanimara pāutuutu roa aʻe o te paraneta, e ora rātou i muri mai ia tātou. Rahi rātou e 300 matahiti. Tā te vétérinaire e parau ra mai ia. Nā ʻō atu roa iāna e moʻe paha tātou, ʻaita paha nā honu terā e moʻe atu ra. Tenetere hau, ʻua riro ʻo te arauʻi ei ʻite nō teie nei ao, ʻo te tano e aupuru maitaʻi. Te tiʻaturiraʻa, ʻia roa noa atu ā tōna puʻe tau oraraʻa. Terā, e taui roa tā tātou nei ia tumu parau, ʻua hemo tō tātou mau ʻaito tuʻe pōpō nō Tahiti United, i mua i te pupu Melbourne nō Auteraria, i niʻa i te hōʻē taiʻo e 2 e 1 nā Tahiti, ʻua tāmata i te faʻaau i te piti o te tāpaʻo, ʻaita rā i manuia, teie mai te mau pūʻohuraʻa a Jantino Rua. Nō tāna haʻutiraʻa mātāmua roa i roto i teie nei tuʻeraʻa rahi nō Oteania, ʻaita tō tātou mau ʻaito i faʻaherehere noa aʻe i te numera hōʻē o te mau pupu rarahi, maoti rā ʻo South Melbourne FC, nō te fenua Auteraria. Frappé direct, et le but ! Oh, exceptionnel ! Exceptionnel ! I roto i te tuhaʻa mātāmua o te haʻutiraʻa, nā Manuel Ishan nō Tahiti i faʻaō i te rē mātāmua, i te 36 minuti o te tuʻeraʻa. Oh, le ballon et le but ! L'égalisation, l'égalisation tout de suite. I roto i te piti o te tuhaʻa nō te haʻutiraʻa, tō te fenua nō ʻAuteraria faʻaiteraʻa i tōna ʻaravihi. Piti noa minuti i muri mai i te haʻamataraʻa, tē ō mai nei te rē a te pupu South Melbourne, 1 e 1 nō nā pupu e piti. E noa atu ē, ʻua tauihia te tiaʻi tāpaʻo ʻo Jackson Gardner, monohia e Teave Teamotuaitau, ʻaita te reira i haʻaparuparu i tō tātou mau ʻaito. Tau minuti toe i te hopeʻaraʻa o te tuhaʻa piti, tē ō faʻahou mai nei te rē a tō ʻAuteraria, 2 nā South Melbourne FC, e 1 nā Tahiti United. ʻAita ʻo Tahiti United i upoʻotiʻa, ʻua faʻaite mai rā tō tātou mau ʻaito i tō rātou pūai e te itoito. Une belle rencontre, on savait. E haʻutiraʻa nehenehe mau ʻo tei tupu, teʻoteʻoraʻa rahi tōʻu i tāʻu feiā haʻuti e tō Tahiti ōraʻa i roto i te ʻāʻai o te tuʻeraʻa pōpō nō ʻOteania. Du football océanien aujourd'hui. I te 20 nō tenuare e faʻaau atu te pupu Tahiti United i te pupu nō te fenua Papua ʻo Hekari FC, e i te mahana māʻa 23 nō tenuare, e haʻuti atu tō tātou mau ʻaito i mua i te pupu Solomon Kings FC. Terā, e hau tātou ʻua taʻa ʻē roa atu ai, ʻaita tō tātou nei tāne aʻiaʻi roa aʻe nō Tahiti i haru mai te hōʻē tiʻaraʻa nō te māʻitiraʻa tāne haviti roa aʻe nō Farāni, ʻua haruhia mai te tiʻaraʻa tāne haviti roa aʻe e Maxence Broville nō te tuhaʻa Auvergne. Terā, nā teie atoʻa tumu parau e ʻōpani roa i teie nei veʻa, i roto maʻa tei maiti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Sophie Gebel, e fārerei ā tātou ananahi pō, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.